oditer ki pe swiv an direk lo medya sosyal, bonzour e byenveni dan nou rankont avek medya. Konsey Minis in aprouv prolongasyon lenplimantasyon lalwa lo pri detay maksimonm lo serten marsandiz ki ganny aste avek STC. Konsey Minis ti ganny enformen lo notifikasyon sorti kot Gouvernman Endyen ki'n enformen ki Lenn in entrodwir en taks leksportasyon 40% lo lavant zonnyon, osi byen ki en lenterdiksyon tanporer lo leksportasyon diri blan non basmati. Konsey Minis in aprouv Polisi Nasyonal lo Lansennyman Teknik e Formasyon Vokasyonnel pour lannen 2023-2027. Konsey Minis in aprouv propozisyon pour adres zestyon salte atraver en loan avek Labank Mondyal. Konsey Minis in aprouv Polisi lo responsabilite elarzi pour bann prodikter anba progranm zestyon salte soutenab. Konsey Minis in osi aprouv proze lalwa lo zestyon resours delo. Konsey Minis in aprouv devlopman senk regilasyon anba proze lalwa elektrisite. Konsey Minis in aprouv de regilasyon anliny avek lalwa lo Custody, Management and Disposal of Seized, Forfeited or Confiscated Properties Act 2021. Konsey Minis ti ganny prezante avek rezilta dezyenm evalyasyon nasyonal lo risk anliny avek blansisaz larzan e finansman bann aktivite teroris dan pei. Konsey Minis ti osi ganny prezante avek rezilta evalyasyon nasyonal lo risk dan bann lorganizasyon non-profi. Konsey Minis in aprouv proze lalwa lo stabilite finansyel. Finalman, Konsey Minis in aprouv lamannman dan Lalwa Servis Lentelizans Sesel. Prezan nou ava envit zournalis pour poz zot kestyon e Vis Prezidan ava fer bann klarifikasyon. Mersi. OK, bonzour Vis Prezidan. Mon premye kestyon i lo sa maximum retail price order ki zot in azout ankor en marsandiz lo sa 14. Kestyon ki mon le demande, eski an lavenir zot annan plan pour azout ankor bann lezot marsandiz? Deza ki nou vwar ti annan 14, la zot in azout ankor enn. Eski i annan bann lezot marsandiz ki zot pe ekspekte azoute ankor? OK, bonzour tou bann zournalis e bann manm medya e tou dimoun alekout. Gouvernman ti etabli en lalis 14 item. Sa ti'n ganny fer dan lepase. E lannen pase, le 6 Oktob 2022, gouvernman ti deside ki lo sa 14 item ki enkli ponm, lafarin, dile pti baba, lantiy, margarin, dile an poud, zonnyon, zoranz, ponmdeter, diri, disel, disik, sunflower oil avek papye twalet, ki pou annan en serten kontrol lo pri ki marsan i vann bann prodwi STC. Lo tou larestan prodwi dan pei, nou napa pri kontrol ozordi. Me pour STC, vi ki li ganny servi konman sa lenstitisyon ki tant pour tenir pri en pe ba, e gouvernman in defini kwa ki li krwar se bann komodite lo lakel i pou fer en diferans pour ou ek mwan dan lakour ler nou pe aste keksoz, sa 14 item ti'n ganny deside. Gouvernman napa lentansyon pour azout okenn lezot item pour lemoman, parski nou krwar se sa bann ki dimoun i servi lo en baz toulezour e i pou fer en diferans dan zot pouvwar dasa ler zot aste keksoz. Rezon nou'n met lay dan sa lalis, se parski nou trouve premyerman ki li i enn bann komodite ki dimoun i servi regilyerman, en pti pe parey zonnyon, ponmdeter. Me nou'n osi vwar ki i annan en serten labi dan pri ki lay ti pe ganny vann. Par egzanp, kot STC pe vann en pake 250 granm pour 6 roupi 50, nou'n vwar serten landrwa pe vann 40 roupi. Bokou pli o ki son pri ki devret. Alor, se pour sa rezon ki gouvernman in azoute. E in osi, parey zot konnen, ler sa regilasyon ti pase an Oktob 2022, ti met li pour en peryod 12 mwan. i ti pou ekspire lafen Septanm sa lannen. E alor gouvernman in deside pour extend li e pour prolonz li, ki prezan nou pa'n met en dat pour li terminen, i endefini pour le moman. Me selman nou a regarde ki mannyer sitiasyon i devlope a lavenir. Mon lot kestyon i lo TVET, sa polisi li menm. Mon anvi konnen how far along nou'n arive avek lenplimantasyon TVET dan pei. Nou konnen ki zot annan plan pour fer en lekol. Zis avek sa polisi, mon anvi ki zot eksplik en pti git so far ki mannyer nou pe ale e what's the future plan in regards to TVET? Bon, gouvernman i konnen e i vwar ki mannyer nou lendistri pe devlope, e ler i devlope, ki son bann bezwen an term resours imen. Nou osi vwar ki mannyer nou sistenm ledikasyon pe evolye. Pa tou dimoun dan lavi ki pou vin en dokter, ki pou vin en enzenyer, kontab, etsetera. E i enportan ki nou annan devlopman e progranm ki nou met an plas pour fer sir ki personn pa ganny kit deryer, espesyalman si en zanfan i annan sa don pour li fer keksoz ki pa neseserman akademik. E si nou get dan nou pei ozordi, nou annan en kantite etranze ki pe travay dan bann domenn kot nou krwar si nou ti met plis lanfaz dan nou sistenm ledikasyon pour nou donn sa training neseser, nou ti kapab ganny en kantite zanfan ki ozordi pa neseserman pou al fer IGCSE pour ganny A, B ek C, me selman i ti kapab kontribye dan en fason enportan dan lendistri touris, dan lagrikiltir, dan konstriksyon, dan fer louvraz mekanisyen. I annan en kantite domenn nou kapab servi nou bann zanfan si nou donn zot sa training neseser. Alor sa polisi ki gouvernman pe met an plas ozordi, i annan pour bi fer de trwa keksoz. Par egzanp, ed tou bann lenstitisyon kot i konsern gouvernans lo zot kote, pour sansibiliz zot, pour realize, pour dir petet dan lafason zot bouz devan, zot devret revwar ki mannyer zot met standar, par egzanp, pour recruit marmay pour vin dan zot lenstitisyon. Revwar bann progranm ki zot met an plas dan zot lenstitisyon ki pou ankouraz bann zanfan pour vin la, akoz i konnen pour dir ler i pou sorti dan sa lenstitisyon, i pou'n ganny li en bagaz kot i kapab al debrouye deor. E nou pe osi met en lanfaz atraver sa polisi kot bann lezot lenstitisyon, i kapab dan primer, i kapab dan segonder, kot zot pe gard en ley lo zot bann etidyan ki pe monte, idantifye serten ki zot krwar depi boner devret target li pour al dan bann lenstitisyon vokasyonnel. E anmenmtan, a sa nivo, byen boner, ou konmans sansibiliz serten marmay. Parski si ou pa pous li pour al dan en direksyon akoz ou konnen i deza annan sa abilite, si ou pa sansibiliz bann ansenyan pour diriz bann marmay ki anvi, oubyen ki ou war i pa pe tro enterese par lakademik, pour diriz zot dan sa direksyon, sa zefor i bezwen ganny fer o nivo lekol, pa menm o nivo sa bann lenstitisyon skoler pos-segonder. Alor nou bezwen konmans fer en travay depi byen boner a tou nivo, depi dan lekol normal, kot bann ansenyan i ganny sansibilize pour konnen pour dir i annan benefis pour fer sa. Nou sey rod sa bann marmay pour zot vin fer sa kalite, pour met zot lespri dan sa gir, pour zot mazinen demen zot kapab al dan diferan domenn ki anmenn zot en bon metye. Bonzour, Msye Vice President. Par rapor a the Indian exports, products from India, mon pe zis mazinen, par egzanp, onions, i tonm anba the 14 items of maximum retail price. Si mon pa tronpe, from India, it's the red Bombay, the red onions. So how do we, if STC is to absorb this increase, how do we maintain the maximum retail price without making things worse financially for STC? Akoz mon krwar it's already subvention, they're getting subvention from the government? No? Okay. Ok, STC ozordi i en lorganizasyon ki pa depan lo en bidze gouvernman. I depan antyerman lo son aktivite komersyal, me i annan serten prodwi ki li i sibvansyonnen oubyen gard pri en pe ba pour li kapab fer sir ki delivre lo son manda ki asir popilasyon, sertennman lo bann komodite esansyel, en pri rezonnab. Me sa ki nou'n vwar se ki an Out sa lannen, Lenn in met en levy pour rezon, mon mazinen, kontrent dan zot prop marse, lo leksportasyon zonnyon avek diri. E ki zot in fer, se a leksepsyon trwa pei, ki enkli Moris, Sengapour ek Bhutan, tou larestan pei ki zot pe eksport zonnyon ek diri, zot in met en levy 40% ki bezwen peye gouvernman Lenn ler sa bann prodwi pe ganny eksporte. Annefe, i dekouraz en pe zot leksportasyon akoz zot bezwen sa pour zot konsomasyon entern. Kot i konsern Sesel, zonnyon, STC, dan preski 1900 tonn zonnyon ki ganny enporte dan Sesel, STC i anmenn 744 tonn. E i anmenn sa sorti Lenn li. E alor, si dizon sa ti pe kout anviron en 5 milyon roupi dan en lannen, 40% logmantasyon i fasilman 2 milyon roupi, depan lo pri, kapab ziska 3 milyon roupi ki pou bezwen ganny pase avek konsomater. Alor gouvernman in santi pour dir kot nou ete ozordi, e baze lo performans finansyel STC ozordi, petet STC i a kapab tenir en pe lo sa pri, me anmenmtan nou pa kapab zis sibvansyonnen, STC pa kapab zis sibvansyonnen, li pou bezwen rod lezot posibilite. Si i annan debousman ganny zonnyon lezot landrwa, parski Lenn i pa prodwi tou zonnyon dan lemonn, i prodwi anviron 40% zonnyon dan lemonn. E alor, si i annan posibilite pour ganny zonnyon lezot landrwa, i a rode. E anmenmtan, in deza konmans en demars avek gouvernman Lenn. Nou pe eksplik li, me i annan trwa pei ki pe deza ganny egzonere, zot pa pey sa 40% akoz Sesel pa kapab ladan, parski nou volim, par rapor avek volim mondyal, i preski neglizib. Alor, nou pe deza annan en diskisyon avek zot. Mon bezwen dir pour dir anbasader isi ti ase senpatik avek nou. E nou espere ki sa i abouti, ki nou kapab pa pey sa levy. Me sinon, STC pou rod fason pour rod lezot sours pour kapab anmenn zonnyon. Pareyman pour diri, kot STC i fer vin preski tou diri ki vin Sesel e sorti dan Lenn. E si son kou i mont par 40%, i kapab annan en lenpak 6 a 7 milyon roupi ekstra ki pou bezwen pas lo konsomater. Nou pe rod fason pour nou minimiz sa. E pour le moman, STC ava abzorb okenn logmantasyon dan pri diri. E anmenmtan, si i annan posibilite ganny en negosyasyon pour nou tir sa, nou a fer li. Bonzour VP, kekfwa nou ava bouz en pti pe lo sa solid waste management. Kekfwa en pti gin, konbyen sa loan ki zot pe pran avek World Bank e ki benefis i pou anmennen? Bon, parey zot konnen, Sesel i en pei ki nou tipti, nou enport en kantite. E tou keksoz ki enporte i vin dan packing, i annan karton, i annan bwat, i annan PET, i annan tou kalite keksoz. E ozordi nou pe prodwi nou anviron 90 000 tonn bann waste, sa ki nou apel waste, salte, tou le lannen. I en kantite. E sa i poz plizyer problenm. Salte i ganny mete kot bann bin, e malgre ki nou annan sistenm pour anmas bin, pa toultan ki i efikas. Dezyenmman, sa ki anmas li sorti kot bin, i pran li anmenn lo en landfill. E lo sa landfill ki deza plen, i poz serten problenm. E si management sa landfill pa ganny fer korekteman, ou kapab annan lezot problenm ki arive, par egzanp, gas ki akimile, dife ki arive, polisyon ki arive. Alor, ki led ki nou pe rode atraver Labank Mondyal? Labank Mondyal i santi pour dir, e bann konsiltan, bann dimoun ki eksper dan sa domenn, i santi pour dir i annan de trwa keksoz ki nou kapab fer pour amelyor nou sitiasyon. Premyerman, lafason ki ou zer en landfill. i en domenn tre spesyalize. E i pa swiv ki nou annan tou sa konesans dan ki mannyer pour zer landfill, par egzanp, ki mannyer ou striktir li, ki mannyer ou fer ki ou tir tou sa bann lespas kot keksoz pa'n ariv dan sa bann trou ki prezan gas i akimil ladan. I annan bann teknik ki ganny servi e i annan meyer pratik otour lemonn ki nou Sesel nou kapab met nou azour avek. Alor, enn bann konponan, se pour ed nou bann dimoun kot landfill, nou bann dimoun dan lanvironnman, pour konn sa, pas sa konesans e fer sir ki operater ki lo teren pe adopte bann meyer teknik ki annan. Dezyenmman, esey trouv fason pour redwir sa ki pe ariv kot sa landfill. Par egzanp, pandan letan ki nou'n fer plizyer mezir, par egzanp, nou'n ankouraz dimoun pour anmas pet, pour pran serten keksoz feray, pour pa al lo landfill, pour donn en lakonpannyen ki kraze, i redwir kantite tonaz ki ou pe anmenn kot sa landfill. Alor, zot pe ankouraze ki nou rod, nou mobiliz tou dimoun e fer dimoun konsyan tou bann fason ki nou kapab redwir sa ki nou pe al met dan bin. Par egzanp, separ tou bann keksoz ki kapab vin konpos. Servi li konman konpos, oubyen met dan en landrwa ki pou al konpos, pou al lo landfill. Sirtou bann pet, sey met en landrwa kot pet pa pou al kot landfill. Sirtou bann keksoz ki annan pour fer ek vit, met en landrwa kot vit i ganny kolekte separeman. E i annan en fason ki li i pou ganny servi, i pa pou al lo landfill. Kot bann feray i ganny mase, i pa al lo landfill, i al en lot landrwa. E alor ou redwir sa volim, sa tonaz ki pe ariv kot landfill. Sa osi en keksoz ki zot santi i pou ede. E si nou regard pandan, diran letan ki nou pe manage en landfill e nou'n entrodwir sistenm kot serten dimoun i ganny 50 sou lo en pet, par egzanp, pandan en peryod letan depi 2008, nou'n redwir sa ki'n ariv lo landfill par 450 milyon boutey plastik dan sa peryod. Ou kapab mazinen si ou pa ti'n fer sa, i pa ti al en landrwa ki pran bann plastik kraze, eksporte, ou ti pou annan 450 milyon boutey pet lo landfill. Ti pou bokou pli gro. E 35 milyon kann aliminyonm ki'n ganny, i pa'n ariv lo landfill. Me si nou kapab fer sa avek lezot keksoz, i annan lezot prodwi ki vin dan boutey plastik. I annan lezot prodwi ki vin dan kann, pa neseserman labyer oubyen en fizzy drink. Alor, se sa bann kalite teknik ki zot krwar zot devret ed nou avek. I annan en panse osi ki ou kapab servi ou landfill pour ganny lenerzi atraver biogas, sa osi i en posibilite. Me nou ganny dir pour dir Sesel avek son volim, i probableman pti gin e son lenvestisman i en pe gro, alor i riske pa rantab. Me tou sa bann kestyon i a ganny reponn si nou ganny led teknik, kot zot vini, zot ed nou formil bann polisi ki pou fer nou kapab annan mwens salte dan nou bann bin partou e annan mwens problenm lo nou landfill. So sa 5 milyon ero ki Linyon Eropeen in met de kote, i pou ede, 5 milyon dolar, mon krwar, pardon, 5 milyon dolar ki zot in met de kote, i pou ed gouvernman Sesel kapab ganny sa bann teknik neseser, i pou en loan, en soft loan, me selman anmenmtan i a ed nou kapab manage nou sitiasyon landfill e salte bokou pli byen. VP, just a little. So it's called, it's a soft loan of $5 million from the World Bank. Can I just ask you, we have this thing going on with IMF already. I cannot remember when exactly, but there was at one point we were here and I asked a question about the debt, the non-stop debt. And one of the things you did say was that part of the money that the government receives from IMF through this lending scheme, it will go to different departments and agencies to address climate change, environment, et cetera. So based off that, can I ask, why would we need now a separate loan from the World Bank for essentially the same thing? Bon, larzan ki IMF normalman i donn gouvernman Sesel, i larzan ki zot pret gouvernman pour bann bi zesyon ou lekonomi, zeneralman. Zot met serten target lo ou, ki ou bezwen, par egzanp, pour en lannen, zot a dir ou ki surplus ou devret gannyen. Zot a dir ki det ou devret annan. Ki lalwa zot krwar ki ou devret pase pour ranforsi lafason ou pe zer ou bidze. Zot donn ou plizyer target ki ou bezwen kapab zwenn toultan. Me Labank Mondyal, ki travay konzwentman avek IMF, zot la pour ed ou dan lezot aspe ou lekonomi. Zot regard plito bann lorganizasyon, zot regard bann sistenm, e zot annan konesans, par egzanp, lo lanvironnman, lo ki mannyer pour kapab ed ou pour mye zer ou lanvironnman. Alor, sa bann larzan ki zot tonm dakor pour pret ou, i pou tonm dan kad sa lasistans bann lenstitisyon miltilateral tel ki IMF ek World Bank. Sa sonm ki zot mete, i tonm dan sa lankadreman ki zot in deza, zot de zot koz ansanm. Akoz IMF ek World Bank, zot dan menm batiman. Enn i en kote semen, Washington, e zot travay tre pre. E alor, tousala i vin dan en sel package ki zot ofer Sesel. VP, mon lot kestyon i lo sa deregilasyon ki anliny avek lasesisman e osi disposal lo bann propriyete. Mon anvi en pe plis leksplikasyon lo la, lo sa laprouvasyon li menm, e ki mannyer i pou marse, lefet ki konmanse apartir demen, le 6 Oktob. OK, sa ki nou pe koz lo la se sezi bann byen e ki mannyer nou zer li. Parey ou konnen, Sesel, nou'n ranforsi bokou lalwa pour fer sir ki nou met an plas mezir kont aktivite kriminel, kont blansisaz larzan. E i annan de lalwa esansyelman ki ganny servi. De lalwa prensipal, mon a dir, enn se Proceeds of Crime Act, ki fer sir ki lotorite i annan pouvwar pour sezi serten byen, si i krwar pour dir sa bann byen i bann byen mal aki e ou pa'n finans li atraver aktivite legal. Me sa i en aktivite kot i sezi en byen. I pa pran okenn aksyon kriminel kont personn, eksepte zis i pran sa byen. Lot se lalwa kont blansisaz larzan, AML, ki ti pase an 2020, ki ti ranplas en lot lalwa kont blansisaz. E li, i met bann sarz kriminel kont dimoun ki enplike dan bann aktivite kriminel ki alafen zot i fini avek blansisaz. Toulede lalwa i anmenn dan son lenplimantasyon pouvwar pour dir i annan byen ki ganny sezi. E ler i ganny sezi, i annan tout en prosesis ki bezwen pase. Lakour, par egzanp, i kapab dir pour dir anba Proceeds of Crime, mon ordonnen ziska ki ka i fini, ki nou sezi de loto, en lakaz avek de bato. E sa i reste dan lanmen lotorite ziska ler ka i fini pour konnen si ti an ord, oubyen si pa ti an ord, e si pa ti an ord, lakour i kapab pas en lord pour sezi, i vin pour Leta. Be antretan ki tousala pe pase, i bezwen annan en sistenm dan gouvernman ki petet pa ti egziste, kot zot pou bezwen pran responsabilite pour zer bann byen ki zot ti napa. Ou annan de trwa loto ki BMW, par egzanp, ou annan bato ki dan delo. E nou tou nou konnen si ou kit en bato dan delo, en kantite letan i pa start, i pou kase. E i pa pou dan en bon eta, kekfwa 6 mwan pli tar, ou bezwen al rod li. Sa bann loto, si ou'n kit li dan en landrwa ki pa pe start, in ganny lasaler, i pou depresye vitman. E ou pa anvi sa i arive. Parski si zanmen demen i ariv de posibilite dan lakour. Swa lakour i dir ou annan rezon, ou konman lotorite, mon ordonnen ki ganny sezi e vin pour ou e ou a gete ki ou pou fer avek. Oubyen i dir, be parmi sa de loto, enn ladan sa dimoun in nobou prouve kot in gannyen. Sa lot ou kapab pran, sa lakaz, de ladan, enn ladan ou a pran, enn ou devret ale parski i oke. Be ler ou pou al rann sa loto, sa loto pa bon. Ki ou pou dir ek sa dimoun? Ou bezwen kapab dan en pozisyon pour fer sir ki ou annan responsabilite pandan sa peryod. Oubyen menm apre, menm dizon ki lakour in ordonnen ki Leta i pran tou. Be ki ou pou fer avek bann keksoz ki pa marse? Parski ou pa'n zer li byen. Sa letan ou'n fini perdi. E se pour sa rezon ki nou krwar i enportan ki gouvernman i kree keksoz nouvo, en Asset Management Unit. E li, son louvraz prensipal, se pour konnen ki mannyer pour al konfiske, parski sa, i annan fason ki ou al konfiske. Parski bann dimoun, zot kapab kasyet zot bann byen, zot kapab fer serten keksoz ki anpes ou ganny akse ek sa byen. Ou bezwen konnen ki mannyer ou pou al freeze, par egzanp, larzan ki dan en kont. Ou bezwen konnen ki mannyer pour zer sa bann byen apre sa. Parski i kapab annan en byen ki, dizon, en pti lotel, en guest house, zour ou sezi. Me kekfwa i annan touris ki'n vini pandan sa letan, be ou'n fini sezi. Ou bezwen konnen ki mannyer pour en peryod tranzisyon, kot ou bezwen pran sa byen, tenir sa aktivite ki pe ale pour ankor de trwa semenn, apre ferm li. E zer sa lakaz dan en fason ki reste an bon eta. Met sekirite otour, etsetera. Pa gard dimoun i vin vole, parski pa war sa dimoun la, etsetera. E alor, sa se bann keksoz ki sa unit i pou ganny spesyalize, pou ganny training, ki mannyer pou fer li. Bann keksoz nouvo ki nou pa ti abitye. I annan en lot eleman ki zot bezwen osi pran kont, se parfwa ou ganny bann byen ki zot bezwen etabli, par egzanp, i annan dimoun ki inosan, ki kekfwa zot pa konnen ki pe arive, me selman zot pe, sa byen, i pa devret ganny pran an antye, zot devret ganny serten porsyon ladan. Parski zot ti form par dan en biznes, dizon, zot pa ti konnen keksoz pe al dan tel direksyon. E alor, i annan en fason ki serten dimoun, ou bezwen kapab eparny zot tou sa bann danze ki prezante ler ou sezi. So, tou sa la i bezwen ganny pran kont par sa unit, e i en travay spesyalize, e nou pou travay avek bann lazans ki annan domenn spesyalite, e IMF, sirtou li, i konnen ki mannyer pou ed nou dan sa bann demars, e nou pou travay tre pre ek zot, avek bann lezot lazans ki involved dan anti-money laundering pou ed nou kapab fer sa travay. Ok, VP, kekfwa en pti pe akoz ki Cabinet in agree pour les Seychelles Intelligence Service annan later ouswa lease ki anrezistre anba zot non? Ok, Seychelles Intelligence Service, sa ki nou konpran, se ki li, i pa en body corporate ozordi. I en servis ki ganny etabli anba lalwa. E nou ti le senpleman fer kler ki si zanmen gouvernman i donn li later, oubyen gouvernman i fer later disponib avek li pour li lwe, ki anba son manda i kler ki li kapab lwe later oubyen ganny en later ki dan son non. Se tou. Mon krwar ler son lalwa ti ganny ekri lo komansman, sa i pa ti kler dan son fonksyon pour dir kapab en propriyeter later oubyen kapab lwe en later. E nou le zis fer li kler dan son lalwa. Msye VP, eski ou kapab eksplik sa Water Resources Management Bill, what it would entail, what it means? Bon, parey zot konnen, delo i en resours tre enportan dan nenport ki pei. E dan Sesel, nou en pei ki doue dan lesans ki nou ganny sifizaman delo, me selman nou zeografi tel ki en kantite nou delo ki tonbe, i al vitman dan lanmer. E ozordi, nou en pei ki pe konsonm anviron 43 000 tonn delo par zour. En gro sif, 43 000 tonn delo, e nou pe fer li atraver plizyer fason. Nou pe ganny delo lapli, ki nou kolekte dan bann rezervwar, nou trete e nou distribye. E annan lezot delo ki nou desalinen, nou trete e nou anvoy dan bann rezervwar, i ganny distribye partou. Me ozordi, avek levolisyon letan, nou vwar ki i annan dimoun ki prodwi zot prop delo. Lotel, serten lotel par egzanp, ki lwen avek rezo PUC, zot prodwi zot prop delo. I annan lakour ki met en rakor, ki pran dan en sours delo, i anmenn direk kot li. I annan tou kalite laranzman, i annan dimoun ki met borehole, kot zot dril en trou dan later, zot met en laponp, zot ponp sa delo. E tou sa bann fason prodwi delo, i annan ki kolekte delo lapli. Tou sa bann fason, dan en fason ou en lot, i annan en lenpak lo lanvironnman. I annan en lenpak lo ki mannyer delo i ganny zere dan pei e ki mannyer i ganny distribye dan pei. Eski, par egzanp, ou kapab les en dimoun ale dan en larivyer e pran tou delo? E sa delo ki ti pou petet kontinyen desann al lezot landrwa pour lagrikiltir, i disparet. Nou bezwen en sistenm an plas, akoz demen keksoz i kapab bouz vit e dan fason dinamik, kot i annan en lalwa ki gid tou resours pei e fer sir ki ganny servi dan en fason ekitab. E ki ler nou annan delo, nou rekonnet li konman en resours, nou rekonnet bann sours delo ki vini, e nou fer sir ki tou delo i kapab ganny servi par tou sekter dan en fason ki byen e ki ekonomikman i fer sans. Nou bezwen met standar pour bann dimoun ki prodwir delo, pour fer sir ki zot donn sa servis alaoter ki i devret ete. Ozordi, dimoun pe fer, selman pa neseserman annan lankadreman legal anba ki tousala pe ganny fer. E nou, nou ti anvi senpleman fer sir ki dan nou zesyon ozordi, nou pe servi bann lalwa, lankadreman ki meyer pratik otour lemonn. En kantite sa bann rekomandasyon i sorti avek bann letid ki nou fer ansanm ek Labank Mondyal pour nou konnen ki lezot pei fer pour zot zer zot delo dan en fason ekitab. Akoz demen ou kapab ganny, par egzanp, ozordi PUC pe prodwir laplipar delo. Demen i kapab annan dimoun ki vini, i etabli li en sistenm kot i osi kapab prodwir delo e vann dan rezo PUC. I a vann ek PUC. E ki mannyer ou pou kontrole sa aktivite? Ki mannyer ou kontrole kote i al pran? Ki mannyer ou met standar lo, si dizon i fer desalinasyon, ki bann standar i mete pour li pran son delo? Lekel ki kontrole? Lekel ki fer sir pour dir son kalite ler i sorti, sa kalite akseptab? Eski ou pou depan zis lo SBS oubyen annan en lalwa ki fer sir pour dir tousala i ganny ankadre byen? Se sa lide annan sa Water Resources Management Bill. Is that a, sorry, for the next one with regard to electricity bill, is it like similar along the same lines, but for electricity? Wi, parey zot konnen, pour elektrisite, i deza annan Electricity Act ki'n fini pase, me anba sa lalwa, i pa fer provizyon pour bann regilasyon. E nou, sa ki nou'n ganny prezante avek, se senk regilasyon ki en pti pe parey delo, ou kapab annan demen en sitiasyon kot pa zis PUC ki pe prodwir elektrisite. I kapab annan plizyer lezot dimoun. Me alor, ou bezwen annan en regilasyon ki dir lekel sa bann kalite fason prodwir elektrisite Sesel. So, ou annan zenerater ki servi heavy fuel oubyen diesel, ou ava annan bann ki servi windmill, e ou annan bann ki a servi PV, fotovoltaik, demen i kapab annan lezot ankor ki servi pwisans laroul pour prodwir lenerzi, kapab annan tou kalite. Me ou bezwen kapab konnen ki mannyer pour permet sa bann diferan prodikter etabli zot lekor, e ou bezwen annan en sistenm ki permet zot ganny en license, en regilasyon ki donn zot en license. Ou bezwen annan en sistenm ki kapab dir ek zot ki tarif zot pou aplike si zot anvi vann zot elektrisite. Parski i kapab annan zis en dimoun i vini, i met nenport ki pri, e personn napa en kontrol lo la, e nou krwar i devret annan en stabilite dan pri ki dimoun i aste lenerzi. E sa alor, ou bezwen en regilasyon kontrol tarif. Ou bezwen en sistenm ki permet, par egzanp, ki si tou dimoun demen i deside pour met PV lo zot twatir, oubyen lo bann sirfas, ki mannyer sa pou enpakte lo rezo PUC? Akoz i kapab annan en ler ki, dizon, nou tou nou pe, i annan soley, e tou bann twatir pe prodwir elektrisite, en sel kou en nyaz i pase, tousala i pa prodwir, en sel kou i annan en bes dan supply, e en sel kou PUC li ti ba li, akoz tou dimoun ti pe prodwir. En sel kou ou pou ganny en problenm dan ou rezo, ou riske perdi elektrisite pour en moman. Alor, ou bezwen annan bann kontrol ki fer sir ki PUC, son rezo, i konfortab avek tou bann lezot prodikter ki kapab otour dan sa sistenm ki pe anmenn lenerzi. Nou bezwen annan bann sistenm ki dir, par egzanp, Si mwan, kot mon lakaz, mon deside pour mwan annan en PV, e mon anvi ki CPUC i terminate, mon PV i kapab kontinyen donn mwan lenerzi. Me selman yer aswar, i pa pou donn lenerzi, be mon annan drwa met en batri. E si mon met en batri, ki groser batri ki mon kapab mete? Eski sa batri prezan, ler i pou donn pwisans kot sa lakaz, i pa pou afekte network PUC an deor? Eski mon pa anvi met en batri, mon anvi met en zenerater mwan? Be si tou dimoun dan sa kanton i deside met en zenerater, akoz an ka i annan en power cut, i pou fer tapaz, kekfwa i pou fer polisyon. E ki bann mezir ki an plas pour asire ki nou pe swiv en norm meyer pratik dan lemonn? Se sa bann regilasyon ki pou gid tou sa bann keksoz. E finalman, nou bezwen osi annan en regilasyon ki kontrol bann dimoun ki demen i deklar son lekor konman en prodikter elektrisite, apard PUC, e enkli PUC. So, ou bezwen fer sir ki si ou'n ganny en license, ou en dimoun ki annan en standar, ou elektrisite i, dizon, kot mon lakaz i 50, son frekans i 50 hertz, i annan 250, 240 volt, i pa en zour 300, en zour 200, apre tou bann masin i kase. Ou bezwen annan standar ki ganny etabli pour bann prodikter endepandan. E sa i bezwen aplikab avek tou dimoun. E zot bezwen en fason ki zot bill ou, ou bezwen fer asire ki sa bann meter ki zot mete, i bann meter ki korek, ki zot pa pe sarz ou an plis. So tousala se bann regilasyon ki nou pe mete pour en sitiasyon ki pe devlope, ki nouvo e ki kapab evolye avek letan. Alright, VP, kekfwa en pti pe lo sa Financial Stability Bill, kekfwa akoz ki zot in aprouv li e akoz pou bezwen kree en komite pour li? OK. Parey ou konnen ozordi, polisi makroekonomik pei i ganny deside konzwentman avek Labank Santral e gouvernman atraver Minister Finans. E souvandfwa, zot zwenn, e vi ki nou dan en progranm IMF, ou pou annan bann zofisye IMF ki asiz ansanm ek zot. E zot fer en lanaliz lo kote pei i ete, e ki bann, kot nou ti a kontan arive dan 2 an, dan 3 an, menm sa lannen. E pour fer sa legzersis, ou souvandfwa annan diferan letablisman avek sakenn son bann target pour li. Par egzanp, ou ava annan gouvernman li ki anvi depanse, par egzanp, i anvi fer proze, i anvi fer lakaz, me i posib ki li napa sifizaman reveni pour fer sa. E alor, i pou anvi al pret larzan lo marse pour li kapab fer son bann depans. Me o lot kote, ou annan Labank Santral, ki li son bi se fer sir pri, zeneralman, i stab dan pei, e i osi fer sir ki son sistenm moneter i stab. Savedir son bann labank lentere i stab, e son bann labank pa pe rankontre okenn presyon akoz gouvernman sel kou pe vin pran tou larzan, pour napa larzan pour bann biznes gannyen. I tout en balans ki toultan bezwen annan. Ki mannyer pou ganny sa balans? Sel fason pour ganny sa balans, se ou ganny tou bann akter prensipal ki enportan dan zesyon lekonomi, sa gouvernman, Minister Finans li menm, Labank Santral, ganny sa enn ki responsab pour bann servis finansyel, FSA, e ganny FIU dan pei pour zwenn ansanm regilyerman. Se sa ki pou anmenn stabilite finansyel. Alor, anba sa Bill, i pe promouvwar ki ou ganny sa kat lazans prensipal pour asiz otour en komite. E sa komite i ava etabli ki zot, zot ti a kontan vwar dan pei pour annan 3 an stabilite moneter, stabilite fiskal, kontinyen annan sa ki nou apel lagrandisman ou lekonomi, ou annan growth ki rezonnab, lenflasyon i reste anba kontrol, ou to lesanz, ankor sa se bann fonksyon Labank Santral, ou to lesanz i stab, pa en zour 14 roupi, en lot zour 17 roupi, etsetera. E ou fer sir ki rezerv ou pei i a en nivo ki ler envestiser i get ou pei, i vwar ou konman en pei ki stab. E ler i stab, zot deside envestir, ler zot envestir, zot anmenn, zot kree lanplwa, zot kree plis deviz, zot anmenn nouvo teknolozi dan ou pei. Sa stabilite i enportan li. Nou'n fer pandan tou sa bann letan san okenn lankadreman legal. Parski sa bann dimoun ki ti la, in konn travay ansanm, Labank Santral, Minister Finans. Me i enportan ki prezan, avek levolisyon, avek letan ki pase, ki ou formaliz li, ki demen nenport ki gouvernman i vin parey en tradisyon dan ou pei ki baze lo lalwa, kot i obligatwar pour sa bann lenstitisyon koz ansanm. Akoz kekfwa ozordi nou aksepte li akoz i koumsa, i pe marse. Me demen i fasil arive kot ou kapab ganny swa en Labank Santral ki deside lo li menm pour li pran serten polisi ki kapab afekte gouvernman. Parski Labank Santral, li kontrol bann labank, i kontrol lafason ki labank i prete, ki bann regilasyon ki zot anba la, e sa i kapab afekte gouvernman. Pareyman, gouvernman, i osi kapab depans larzan ki i napa, i al rod prete ek Labank Santral, e i met en lenpak lo to lentere. I afekte to lesanz akoz en sel kou pe enport en kantite keksoz ki deviz pa pe antre. Deviz i vin rar, pri deviz i monte. Alor, ou bezwen annan tou sa bann dimoun ki pe travay toultan an kolaborasyon, dan en fason partenarya, kot zot annan target ki zot tou zot in fikse lo la. E ler zot tou zot annan menm target, zot pou travay dan en fason kordine. E sa i ede pour anmenn stabilite finansyel. With regard to the NPO, the National Risk Assessment for the NPOs, can I start with why this was done initially? OK, parey zot konnen, Sesel i ganny en evalyasyon regilye. Sa enn dernyen ki ti ganny fer Sesel ti ant 2017 a 2022. E dan sa bann assessment ki ganny fer, normalman par bann lenstitisyon tel ki ESAAMLG, Eastern and Southern African Anti-Money Laundering Group, i ganny fer par OECD. Zot regard ou pei dan konteks tranzaksyon finansyel enternasyonal. E zot regarde si zot in detekte, par egzanp, serten aktivite ki zot krwar i kapab menas sistenm finansyel mondyal. Par egzanp, si dimoun i vin etabli Sesel, konman pour etabli konpannyen apre ki pe fer komers aletranze dan bann landrwa ki zot pa sipoze pe fer, ou pe deal avek pei ki dan sanksyon, oubyen ou pe fer kek blansisaz atraver Sesel ki afekte en lot marse. Alor, tanzantan zot vin dan ou pei pour fer evalyasyon ki bann sistenm ki an plas, ki mannyer ou lapolis i ete, ki mannyer ou FIU i ete, ki mannyer ou Labank Santral ki sipoze kontrol bann labank pe marse, ki bann sistenm ki zot annan an plas pour fer bann rapor ler i annan bann aktivite ki sispe i arive, ki mannyer odit i ganny fer dan bann landrwa. Si i annan bann ka kont blansisaz, lekel ki pe fer li, konbyen ka ou annan. Akoz si ou napa bokou ka, obviously ou sistenm pa pe marse si i annan trafikaz ki pe pas dan ou pei. Alor, sa evalyasyon ki ti ganny fer, ti annan en morso ladan zot evalyasyon ki ti ganny fer lo bann, e zot ti evalye pour dir i annan en risk dan nou sistenm kot nou anrezistre bann lasosyasyon, bann non-profit organizations. E zot, selon zot, sa letan, zot dir pour dir, par egzanp, ler bann asosyasyon i ganny formen, napa en kontrol lo nivo rezistrar e sa biro ki anrezistre zot, ki konnen lekel sa bann dimoun, ki fer en swivi lo zot, e ki zot pe fer egzakteman. Danze ki zot ti pe mazinen, se etranze, pa plito Seselwa, etranze i vin Sesel, etabli en lasosyasyon, apre zot, dizon, ouver en kont, apre zot konmans fer tranzaksyon ilegal atraver Sesel, akoz sa non sa lasosyasyon i paret en keksoz relizye oubyen keksoz saritab, alor personn pa tir lizye lo la, me selman zot servi sa konman en kouvertir pour fer keksoz ilegal. E zot ti santi pour dir dan nou sistenm, nou ti kapab annan lasosyasyon ki pe fer sa, e sa ti prezant en danze. Sa ti an 2017, 2022. Resaman zot in vini, zot in fer en assessment lo la, e zot in konklir pour dir ti napa okenn aktivite serye ki ilegal par okenn asosyasyon Sesel. Zot pa'n war okenn aktivite ki bann teroris in servi bann lorganizasyon finansyel Sesel pour fer okenn aktivite. Me selman, malgre ki zot in dir sa, zot in osi dir ki nou sistenm i bezwen amelyor en pe pour fer sir ki nou'n sanse ki lemoman lanrezistreman in ganny fer, nou pa'n ganny bann teroris ki'n vini. Me zot dir pour dir ozordi mannyer i ete, i kapab permet sa arive. E nou bezwen alor fer sir ki tou bann fason anrezistre, dokimantasyon ki ganny prezante, verifikasyon ki ganny fer lo sa bann dimoun, rapor ki zot bezwen soumet detanzaot pour konnen ki zot pe fer, bann kontrol ki labank i egzerse kan zot vin ouver en kont. Tou sa bann keksoz i bezwen ganny fer dan en fason ki swiv meyer pratik dan lemonn. E zot pou travay avek nou pour nou kapab fer sa. So the terrorism and terrorism financing threat is low. This is similar to the money laundering, the National Risk Assessment for Money Laundering and Terrorist Financing. However, nou war pour dir the money laundering itself, the risk is medium high. Do you have any information on that? Wi, zot pou dir ou money laundering i medium high parski souvandfwa ki zot fer, se zot regarde konbyen ka prosekisyon ki ou annan konman en pei. E zot regarde ki kantite tranzaksyon ki pe pase dan ou pei. E si zot determinen pour dir ou napa sifizaman unit ki spesyalize dan prosekisyon, then i annan en gran risk ki ou bann dimoun i kapab servi ou pei pour fer sa. Si zot evalyasyon i montre pour dir dan ou labank, bann labank, napa ase dimoun ki annan sa konesans pour detekte krim finansyel ki pe pas dan zot labank, then ou risk i vin high. E alor, si zot liste nou konman medium high, i vedir ki i annan serten landrwa ki nou kapab amelyore. E sa bann landrwa prensipal, sa ki mon'n konpran, se dan training ki nou devret donnen. Dan tou nou bann lenstitisyon, depi kot lapolis, depi dan bann labank zot menm, bann staff, parski se zot premye landrwa ki ou pou war sa bann keksoz pe arive. Dan deteksyon e dan prosekisyon. Mon ava envit zot pour zot koz en pti pe, VP ava fer en pti konversasyon avek zot lo nou OGP process ki nou pe al antre ladan. OK. OGP i en partenarya pour en gouvernman ouver. Sa se ti en konsep ki ti ganny devlope an 2011, swivan en reinyon Lasanble Zeneral Nasyon Ini, kot ti annan wit pei ki ti zwenn ansanm e ti propoz sa. Se ti Lameksik, Brezil, Lanmerik, Lerop ti annan Lanorvez, Langleter, Sid Afrik, apre ti annan Filipin avek Lendonezi. Sa wit pei, zot ti zwenn ansanm e zot ti dir, zot ti a kontan lemonn i pous ki tou bann gouvernman otour lemonn i promouvwar latransparans dan zot gouvernman. Zot osi promouvwar ki tou sa ki zot fer, i annan partisipasyon otan dimoun dan zot pei, e sirtou bann sosyete sivil. So, par egzanp, si ou pe vin ek nouvo lalwa, ou pe prepar en bidze, ou pe fer en keksoz ki annan lanpler nasyonal, ki ou enkli tou bann dimoun ladan. E ou met an plas bann sistenm ki kapab permet ki dimoun i kapab annan akse ek lenformasyon pour zot konnen si ou konman en gouvernman ou transparan. Ou dir ou transparan, ou bezwen annan akse pour zot war si ou transparan. Zot bezwen kapab ganny lenformasyon, zot bezwen kapab verifye, i bezwen annan en sistenm rann kont ki promouvwar sa lide gouvernman ouver. E zot osi anvi vwar en sistenm ki promouvwar partisipasyon otan dimoun ki posib. Alor Sesel, sa lorganizasyon ki parey mon'n dir ti konmans ek wit pei an 2011, ozordi i annan 76 pei. E Sesel i enn parmi, me nou, nou ti vin aktiv ladan an 2018. E ki Sesel li in dir i pou fer, pour montre pour dir transparan, i annan rann kont, e i pe fer dimoun ganny akse ek lenformasyon, e i pe fer dimoun partisip dan desizyon, se ki, par egzanp, nou, nou'n fer lo kote latransparans, nou annan sa ki apel Fisheries Transparency Initiative. E sa se en proze ki ganny zere par Minister Lapes, SFA, Departman Lekonomi Ble, kot zot fer disponib avek piblik tou lenformasyon ki annan pour fer avek lapes, bann lakor ki ganny sinyen, ki bann term sa bann lakor, konbyen pei benefisye avek. E an plis, zot diskit partisipasyon ek bann lasosyasyon peser. Ler zot ganny reveni, i transparan kot sa reveni i vini. Par egzanp, zot fer bazar, zot fer bann enstalasyon ice plant, e dimoun i konnen kote sa larzan pe vini. Sa i enn. Ankor lo latransparans, gouvernman, annefe, nou depi 2016, me resaman, 2021, si mon pa tronpe, nou ti fer ki tou bann dimoun, sa ki nou apel public persons, i fer deklarasyon zot bann byen. E sa i ganny fer, nou'n fer li pli efikas akoz avan i ti al kot en Public Officers Ethics Commission, se en commission ki si ou ale ou deklar avek. Apre ti annan en lot lorganizasyon antikoripsyon, li si ou annan en rapor pour al fer koripsyon, ou al kot li. Sa de pa ti ansanm. So ki nou'n fer, nou'n fer en sel. Ou fer ou deklarasyon kot antikoripsyon. E alor sa ankor i montre pour dir nou pe al anver latransparans. Nou ti osi pas an 2018 konman en pei akse ek lenformasyon, en lalwa. E nou ti etabli en Information Commission. E sa Information Commission i permet nenport ki dimoun, atraver bann zofisye lenformasyon dan tou minister, kot si ou pe rod lenformasyon lo en tel size, ou al kot sa information officer dan sa minister, ou demann lenformasyon. Ou devret kapab gannyen. Si ou pa gannyen, i kapab escalate sa kot sa PS. Si ou still pa gannyen, ou al kot Information Commission, ki li, i kapab pran aksyon kont ou, e menm kapab anmenn en lorganizasyon gouvernman pour ou, si zot pa le donn lenformasyon. Se sa. Apre, dernyerman, lo nou kote, ki nou pe fer an term latransparans, se par egzanp bidze. Kote ou pe ganny konsiltasyon. Be bidze ozordi i ganny diskite dan en fason tre transparan. I live, i al 4, 5 semenn dan Lasanble, e bann dimoun ki diskite, se bann dimoun ki ganny elekte pour reprezant dimoun deor. Alor, bann dimoun ki annan en pwennvi, zot kapab text, zot kapab WhatsApp, zot kapab zwenn sa MNA dan zot distrik, anmenn zot bann konsern, dir be Minister Lakaz, par egzanp, dan nou distrik pa pe fer lakaz, oubyen i mank tel keksoz. E alor sa partisipasyon dan en prosesis gouvernman ki bidze, i deza la. Pa tou pei ki fer sa, kot en bidze i ganny diskite live lo televizyon e zot annan akse ek sa bann dimoun ki pe diskite. So sa se bann keksoz ki Sesel pe fer. So nou ki nou pe mazinen, pour nou kontinyen sa progranm, se a lavenir, se nou bezwen kapab met tou bann dimoun ki konsernen pour zot fer sir ki tou bann parti prenan dan lasosyete i enkli dan bann desizyon gouvernman. Alor nou'n form en komite nou, ki annan bokou bann NGOs, bann reprezantan bann NGOs lo la, ki annan gouvernman lo la, e kot nou, nou pou zwenn avek zot pour nou tonm dakor lo en plan travay pour sa prosen 2 an, ki pou anmenn latransparans, ki pou anmenn partisipasyon, e ki pou fer sir pour dir piblik i ganny lenformasyon. So, nou pou tonm dakor byento lo ki bann proze prensipal ki nou pou fer dan sa domenn. Nou pou konsilte gouvernman, pou fer sir gouvernman i an akor avek sa, e nou pou lans sa progranm probableman an Desanm pour dir dimoun egzakteman kot nou ete. So, sa i en pti pe nou progranm anver OGP, Open Government Partnership. OK, nou ava dir mersi zournalis ki avek nou ozordi bomaten. Mersi oditer ki pe swiv. Ziska la prosenn fwa.